Ini dia, burung macau salah satu burung beo terbesar di dunia. Beberapa spesies macau dapat mencapai panjang tubuh hingga 1 meter, membuat mereka terlihat sangat megah di antara dahan hutan tropis. Tak hanya itu, saat mereka membuka sayapnya, lebarnya bisa mencapai 1,2 meter. Kombinasi ukuran besar, warna bulu yang mencolok, serta suara yang lantang membuat macau menjadi salah satu ikon paling menakjubkan di alam liar.